Imbhalobhalo iyakhula imbongi, iyavunguza ngomciko, imbongi ziyacikoza. Woza woza Afrika uzolalela, thamela thamela nazi indaba zomciko. Ithe enye imbongi igcina mina futhi engaba ngaba yiqanda emhlabeni. Uthi hleze ngiyophila isikhathi esincane ngibe sengiyophila eziswini zabaphilayo emhlabeni. Uthi zonke ingane ezobe zizaleka lapho zobe zifumbethe umbongi. Uthi amaphimbo abo ayobe elungele ukuhaya inkondlo imibhalo yabo. Iyobe inkondlo mina ngenkondlo ngiyobe sengiphilisa isizukulwane ngesizukulwane bazukulu. Ngiyobe sengenza ukuthi ibe banzi ke inkondlo yathi ubanzi bayo noyithola kubazukulu benu bazukulu. Ngathi kulungile nkosana ngicela ukubhala ibhuku lami lenkondlo ngase ngithinto elinye izwi nje lehlobo. Ngithe lo ngiphendukela kulona egqoka umjimba liphethe nengqephu ethusa athi mana kancane ke nkosana ngicela ukukubuza okuthize. Ngathi yini lento ofuna ukungibuza yona buza. Wathi yini lento awuyizwa uze ubhale inkondlo ngathi ikhontele belifika ngiziba ifike ngiziba ithi angibhale ngingabhali ifike ngizibe ithi angibhale ngingabhali ngase ngithatha ibhuku lami lenkondlo ngibhale inkondlo. Wathi ubani wakutshela ukuthi inkondlo le? Ngathi hayi ngabona imibhalo njengale esikoleni kuthiwa inkondlo, ngathi nami ngathi hayi inkondlo. Wathi wena nankoke wena unokuthatha okushiwo abantu bese uyakuthatha uyakusebenzisa. Mina ngathi mkhuleko ozoyihubela iNingizimu Afrika yonke imbongi, bhala inkondlo. Ube nje sedonsa ibhuku lembhalo, wathi wabona kumbhalo lo mbhalo yohayela usho usuku lakho lokuphila. Wathi ngiyayibona lezo soyiphilile. Wathi uphi nje umbhalo wami? Ngithi batshela ukuthi bangamathuna ahlukahlukene. Uphi nje umbhalo wami? Ngithi mayibuye i-Afrika. Uphi nje umbhalo wami? Ngithi batshela ukuthi fuze ngaba sonke sonke nelilodwa. Kwase kulamulenye imbongi yathi wabona ke mbhali obhala kahle. Wathi kuyenzeka umhlabathi ukuthatha eqala umhlaba ungakavumi. Uthi thina njengembongi siyazi ukuthi akufuzile kuphela unyaka ungadlalanga nokukodwa ngoba umhlabathi uzokuthatha uzama ukuzenzela ukuya ngasethunjini. Wathi inkinga yethu ke sinendawo eziningi zokugcina imfihlo. Wathi kuyenzeka uyigcine komunye naye abese igcina komunye. Uthi cha ungadideki, angani phela thina sinabangani bethu abanabangani babo. Uthi kuyenzeka komunye ayithathe uyigcine emhosheni ngoba ude bendlela engezukuzoyibheka nayo ibisizifunela umngane omusha. Imbhalobhalo iyakhula ivunge iyavunguza ngobuciko imbongi ziyacikoza. Woza woza Afrika uzolalela, thamela thamela nazi indaba zomciko. Imbhalobhalo iyakhula imvunge iyavunguza ngobuciko imbongi ziyacikoza. Iwoza woza m-Afrika uzolalela, thamela thamela nazi indaba zomciko. Ngoba ukuba ubudlelwane kasibonanga njenganomdlalo hleze nabona sasazodlala.